Kalaallisuuliortarneq qanormita soqutigineqartigaa? Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfik ilinniartussaaleqinngeqaaq. Siullermik Kirstine Berthelsen, taavalu Karline Abelsen Eriksen, tamassa. Kirstine, illit siullermik kalaallisuuliornermut ilinniarfik 2010-mi ammarpoq. Qanoq soqutigineqartigaa? Aallaqqaammut aallartipiloornikuugatta sapaatip akunneri marluinnaat periarfissaralugit aallarteriarnikuuvugut, taamaattumik sukkasoorujussuarmik ilinniartussatsinnik piniarnikuuvugut. Taava kisianni ukiup ingerlanerani amerliartorput, ukioq 2013 qinnuteqartitsigatta 100 sinnerlugit qinnuteqarput. Taakkunanilu 15, 16 taakku akornanni tigusussaallugit. Ilinniarneq qanoq sivisutigaa? Ukiuni marlunni sivisutissaqarpoq. Una allaanerussutigivaat januaarimi aallartittarami manna ilinniarneq. Una aggustimiunngitsoq. Tassa januaarimi aallartittarpoq taavalu decembarimi ukiut marluk tikinngilaanngualaarlugit naammassiarlutik uani decembarip qeqqata missaani. Kalaallisuuliornermik ilinniarfeqarnissaq sooruna pingaaruteqartoq? Tassa taamani Naalakkersuisut una siunertaralugu aallartippaat. Kalaallisut assuutitta tammatsaalinissaat. Taanna uagut taamanna ilinniarfik tammatsaalisuuvugut. Taanna siunertarineqarluni aallartinneqarnikuuvoq. Ilinniarnerit maannakkumut qanoq ippa? Nuanneqaaq. Paasisaqarnaqaaq aallaqqaataaninngaanniit soorlu. Aallaqqaataaninngaanniit suliaratigit. Taava imaallaat paasisarput amerlanerujussuupput. Kalaallisuuvoq suliarigatsigit. Tassa itisoorujussuarmik paasisaqartorujussuuvoq, pissarsisorujussuuvugut. Soormita ilinniarusulersimavit? Ima, qanormaanna. Nuannaartorisarsimavakka tamakku kalaallisoortartut. Taava nammineq timitalerlugu sanarusunnera imaattoq piviusunngortikkiartuaarsimavara. Unittarlunga kisianni imaattoq piviusunngortikkusullugu taamatut kalaallit assigiittaat sanasarnissaat nammineq sanasinnaanngorlugu. Ingerlaqqinnginnitsinni kalaallisuuliorluni ilinniartup suliai takulaariartigit. Takoqqammerparput ilinniartuutissi ilaat. Ilinniagaq naammassineqaraangat sumut atorneqarsinnaava? Tassa uddannelsesplanitsinni allaqqapput, ilinniartutsinnut annguttarparput taakkua tassani allaqqavoq. Katersugaasivinni soorlu taakkua katersugaatitsilerisuunngikkaluarluni ikiortitut sulilersinnaavoq ilinniartut namminneq taakkununnga saaffiginngilluni. Taamatut taamatullu allagartaqarpunga. Taakku sapinngilakka. Taava assassorfinni atuarfeqarfinni namminersortunngorsinnaallutillu. Tassa nammineq naammassigunik ila sumunna atorusukkippugut. Taanna nammineq aalajangigassara. Naggataagut Karlina. Arnat amerlanerit kalaallisuuliornissamut ilinniarnissaannik innersuukkusuppigit? Ilumut. Imaat pissarsiaqarnartorujussuugami innersuukkusunnaqaaq kalaallisuut taama aatsaaliissagutsigit. Kirstine Berthelsen aamma Karlina Abelsen Eriksen, qujanaq tamassamut peqataagassi. Nunatsinni imigassaq ikiaroornartorlu annertuumik ajornartorsiutaapput. Tamanna pillugu tamassami pulaartoraarput Kiinnguaq Enoksen aammalu Paninnguaq Kruse tamassa. Kiinnguaq, illit ukiorpassuarni imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuusimavutit ukiullu marluk matuma siorna pingajussaanerninni katsorsartissimallutit. Inuunerit kingumut eqqarsaatigileraagakku suut eqqaasarpigit? Siullermik imigassamik atornerluileqqaarnera nuannaarniutitut atortarnikuuara 15-inik ukioqarlunga. Taava taassuma kingorna inuusuttuaraanni ikaarsaarnera imigassartorfiusimaqaaq. Meerartaareerlunga kingumut eqqaanikuugakku imminut oqarfiginikuullunga: Uanga meerartaaruma qaquguluunniit imigassaq ikiaroornartorlu persuttaaffiusorlu angerlarsimaffigissanngilaat meeqqamut. Taava 2003-mi kammalaatiga oqaloqatigisarnerani taanna pinngorpoq katsorsartikkusunnera. Tassanilu aallartillunga inuunera suliaralugu. Ikioqqusimavunga kommunimut imigassamik atornerluinera qaangerusullugu. Taamanillu ikiaroornartumik aamma atornerluilereernikuuvunga. Taava taassuma tassanngaanniit aallartippoq inuunera suliaralugu. Pikkunaqaaq aamma inuunerinikuusara imaannaannginnikuunermik. Misiginikuusakka, misigisarsimasakka taavalu misigissutsikkut kalluaffigitittarnikuunikka sakkortunikuunermik. Imigassamut ikiaroornartumullu qimaanikuuvunga. Sunamita peqqutaava katsorsartittariaqartutut misigisimallernissat? Meeraaninni misigisarnikuusakka isiginikuusakkalu toqqorterpallaarlugit ulikkaartoorpallaarlunga misigisimalernikuuvunga katsorsartinnissanik anguniarlugu. Taamanikkullu inuuninni nalaatakka, anaanaaruteqqammernera taavalu angerlarsimaffitta iluani persuttagaasarneq sakkortunikuugami. Taava imminut ikiorniaruma taanna eqqarsaat pigilereernikuusara meeraaninniit uanga meeqqakka taamatut misigisaqassanngillat. Pingajussaanik katsorsartikkavit aatsaat silattorsimavutit, oqartarput pingajussaaninnguit ilumoortarput. Kisianni sooruna aatsaat pingasoriarlutit atuisuujunnaarsimasutit? Siullermik katsorsartikkama isumaqaraluarpunga tassa suliassara naammassivoq. Inuunerma sinneraqaaq tusimasussanngorpunga. Kisiannili taamaattoqanngilaq. Inuuneq piviusoq isigissagaanni, sunaluunniit misigissuseq sakkortooq utersaaraangat, inuttut nukittuallaanngikkaanni nakkaqqiffiusinnaasarpoq. Imigassaq ikiaroornartorlu qimaaffigisarnikuugakkit. Qimaaffigeqqissinnaallugit. Tassuunartaatigut takutippaa. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuulluni, misigissutsit nalaatat atornerluinermi, matuneqartutullusooq ittaramik sakkortuumik misigissuseqarneq. Qimaaffissatut oqinniararsuusinnaalluni. Taava inuttut suliakka suliamma ingerlanerini aamma meeqqakka taavalu ilaquttat avatangiisillu, sunnertiasuulluni aamma sunneeqataasinnaasarami. Tapersersuisartut amerlaqaat allannguinermi. Kisianni tassa inuk nakkariallaqqinninni siulliit tigoqqittarsimavara, tigoqqittarpara. Paninnguaq, illit pitsaaliuinermut siunnersortaavutit. Kalaalerpassuit imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuupput. Ilissi suliaqarnissinni suut pingaarnerutittarpisigit? Paasititsiniaanerit, saqqummiinerit, oqallitsitsinerit, meeqqat atuarfiini assigiinngitsorpassuarni meeqqerivinni tamakkua suliarisarpagut. Kiinnguaq, katsorsartinnippit nalaani suut pikkunarnerpaasimappat? Inuttut suliarininni 2003-minngaanniit massakkumut qiviassagaanni, atornarlunneqarneq aammalu persuttagaaneq. Taakku sakkortunerpaapput suliaralugit. Massakkumullu eqqarsaatigissagaanni inuuninni, allannguineq, inuunermik allannguineq, uanga allannguiguma aamma meeqqakka aamma allannguisussaagamik ilaa. Taanna inuunerup allanngortinniarnerani aqqusaakkagut, ulluni atukkatsinni aqqusaakkagut meeqqakkalu, pikkunartaqaat. Taavalu aamma pilluarnartaqalutik. Qujasarpunga katsorsartissimagama uniinnarnagalu, unitsiinnarnagulu inuunera qanoq. Qaffattoqaraangat inuuninni, uniinnarnanga ikiortissannik imaluunniit pikkorissarfiusinnaasunik arlaannik akuusarama. Taakku nukittoqqutigisaqaakka massakkumut eqqarsaatigissagaanni. Qaatusimalluni una annernartoq misigalugu annernartorujussuusinnaasoq. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuulluni. Taakkununnga qimaagaanni misigissutsit taakku puigorneqartutullusooq ittaramik. Paninnguaq, ilaqutariinni atornerluisoqartillugu sunniutai soorlu aamma suliffik avatangiisillu eqqarsaatigalugit suusartunukua? Amerlasoorpassuusinnaapput meeraqaraanni meeqqat angerlarsimaffimmi, atuarfeqarfinni, qitornai, ilaqutaasut, aningaasaqarnikkut, suliffeqarnikkut. tamaasa attuumarput. Kiinnguaq, massakkut allatut inuuneqalersimavutit. Inuttut qanoq inissisimavit? Massakkut ullut ataasiakkaarpakka ullumikkut pingaartippara ullumikkut inuunera misigissallugu. Taassuma qaartusimatippaa, pisut pereersut, suli pinngitsut. Taakku eqqarsaatigivallaarnagit, ullumikkut inuunera ingerlavoq. Taassumalu qaatusimatippaa. Meerannguaqarpunga sisamat, taakkulu inooqatigaakka angutaatigalu. Massakkut sisamassaa decembarimi meerartaarpunga. Taassumalu kinguneraa toqqissisimasumik angerlarsimaffeqarluta. Soorunami pikkunarsinnaasarput meeqqat ikaarsaarfiit. Kisianni misigisimavunga nukittullunga perorsarsinnaallugit massakkut. Paninnguaq, katsorsartereernerup kingorna suunukua unammillernartuusartut, suunuku aqqusaagassaasartut? Soorunalimi katsorsartissimasut katsorsartinneqanngitsullu, assigiinngitsuupput, inuit tamatta assigiinngitsuugatta misigissutsit. Taamaattumik pisariaqartinneqartut soorlu aartartoqarpoq tamakku aamma ingerlavissat tasiorfissaqarnissaq aamma takuneqarsinnaavoq tamakku pisariaqartinneqartut. Taamaattumik inuup nammineq aalajangissuaa qanoq Kiinnguup oqarneratut ullut ataasiakkaarpai. Inuit assigiinnginnatta taamaattumik oqaqqissaarsinnaanngilara ukua ingerlaviussasut. Qanorlu siunnersorsinnaavigit nakkaateqqinnginnissaat piniarlugu? Soorunalimi tapersersornarput, nammineq uanga imatut oqassaguma ingerlalluarnissaanut kissaatiginnassavakka, tunniussaqarsinnaanngilara inulerisutut uanga gruppikkaartumik suliaqarama. Taamaattumik inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit katsorsartissimasut ingerlaqqiffeqartuarnissaat tapersersornarput. Kiinnguaq, katsorsartikkusullutik eqqarsaateqartut qanoq siunnersorsinnaavigit? Uniinnaratik ikiortissarsioqqullugit siunnersorsinnaavakka. Peqqissiminanngilaq katsorsartinnikuulluni. Inuuneq piviusoq erlinnarneruvorluunniit atornerluisuunerminngaanniit. Meerannguagut, meeqqat qanoq asanassusai, qanga sumiiginnarneqartarnikut qanoq asanassusai ilagilerlugit, ila naartuunerannilli pigilerumallugit kissaatiginikuusagut. Imigassap ikiaroornartullu. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluinermi sumiiginnarneqartartut. Taakku pinaveersaarniaraanni ikiortissarsiortariaqarpoq inuk. Ilumut kissaatigiguniuk inuunini alloriarfigeqqissallugu. Ikiortissarsiorniarlik, peqqissiminanngilaq. Kiinnguaq Enoksen aamma Paninnguaq M. Kruse, qujanaq tamassamut pulaartorusinnaagassi. Uagullu, uangalu qujanaq. Sammisassatta aappaa tikipparput, tassa nunatsinni taekwondortartut nunatsinni nunanilu allani unammigiallattaasarput. Taanna pillugu tamassami pulaartoraara Sisimiuni taekwondortartut peqatigiiffianni sungiusaasoq Lars Lennert Sørensen, tamassa. Qujanaq. Larsi, siullermik nunatsinni ilaasortaqarnersi qanoq inissisimava? Tassa klubbini immaqa klubbimi klubbimut nikingavoq. Kisianni soorlu maani Sisimiuni ilaasortagittorujuuvoq aamma tassa amerlatsikkiartortarput. Ilaatigut aamma tassa nikerartorujuupput ilaasortat. Kisianni maani ingerlalluarpoq. Taekwondortarneq timersuut sunaava? Taekwondo timersuut tassa Kangiamiut Koreamiut sanaarivaat imminut illersornertut timersornertut aamma inooriaasitut. Taekwondo una siunertarigamiuk tarnikkut timikkullu nukittorsarnissaq. Taavalu aamma pissuserissaarnerup aqqutaatigut aamma peroriartorneq. Taekwondortarneq nunatsinni qanoq siuariartortigaa? Tassa siuariartornera ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq, taanna oqaatigisinnaavara. Aamma landsholdigut nukittoriartornikuupput, aamma sungiusaasut tassa pikkorissallattaartorujuupput. Ukioq manna IALA-mut sisamaalluta tassa pikkorissariartorpugut. Aa, naamik, utoqqatserpunga, tallimaalluta pikkorissariartorpugut IALA-mut, international instruktørkursusi. Sineriak tamaat isigalugu ilaasortaqarniarnersi soorlu allani, sumiiffinni Ilulissani imaluunniit Qaqortumi Sisimiuni amerlaqatigiiaarpat? Taanna akiuminaatsilaarpara kisianni tassa GM-imi takusarninninngaanniit immaqa tassa nikerartorujuupput. Aamma immaqa inummiit inummut soqutigisat apeqqutaasorujuummata. Taekwondortartut nunani assigiinngitsuniinnikuupput. Sumiinnikuususi una? Suu, tassa eqqaamavara una pikkunartorujuunikuusoq tassa 2011-imi Nordkoreami VM-eriartussaalluta una misigisaq immikkuullarilaartuugami verdensmesterimut russimut sungiusarnikuugatta Yurikov Konstantinimut atilik. Taava VM-erialeraangatta, EM-erialeraangattaluunniit træningslejrertarpugut ullut 14-it, taava ullormut 8 tiimit tungaanut sungiusarsinnaasarluta. Taava angalanitsinni sungiusarnerput soorunami aamma imminut akilertarpoq, medaljianik angerlaassisarpugut. Nunanimi allani aamma sumiinnikuuisi? Ukiuni kingullerni tassa eqqaavara Nordkoreami VM-ernikuuvugut, taava Ruslandimi VM-ernikuuvugut. Taava maannakkut veteranertagut maannakkorpiaq Tajikistanimi VM-erialerput. Taava aamma EM-ernikuuvugut nunani aamma ukunani Bulgaria, Estlandi, taavalu Italia, taavalu aamma Sloveniamiinnikuuvugut. Larsi, nassataqarputit aamma maanga, suunuku nassaritit? Tassa nassarsimavakka sungiusaraangatta aamma sungiusaagaangattalu unammiaraangattalu alissarisartakkagut, dragtigut, dobokkinik taaneqartarput Koreamiusut, taava siorlugit takutissinnaavakka. Imatut isikkoqartarput, qernertunik qiteqqutillu atortagai. Taava ukua ataatungaaniittut sinaatungai, første danimi tredje dan tungaanut qernertumik qiteqqutillit atortarpaat. Taava fjerde danimi qummut niende dan tungaanut maani titarninittarput tassa instruktørinngornikut. Taava uku dragtit tassa ukioq manna pitaarivakka, fjerde daninngornikuugama Ilulissani. Aamma international instruktørkursusimi IALA-mi ilaagama. Taava titeli taanna pillugu. Qalipaat sumik aallartittarpat? Tassa Qaqortuminngaanniit qiteqqut aallartittarpoq. Taava taanna Qaqortoq qiteqqutit isumarivaa tassa aallartittut taassuma taekwondomut ilisimasaqanngitsoq. Soorlu immaqa assersuussinnaavoq pappiarannguaq allattorfigineqanngitsoq. Taava tamarmik taakku qiteqqutit isumaqartarput. Taava sungaartoq isumaqarluni sungiusartartut taekwondomut ilisimasaa annertuliartortoq soorlu naasusoq laava. Taava tulliaavoq qorsuk, qorsoq qiteqqut, taava taanna isumarivaa soorlu naasoq sikkeriartortoq. Taava tungujortoq qilammut killittoq taekwondortartut ilisimagisaa imaluunniit ilisimasaa. Taava aappaluttoq isumaqarluni mianersoqqussut. Soorlu ulorianarlugu kimiqalerpoq. Soorlu immaqa aak. Taava qernertoq, det er det modsatte af hvidt. Imaappoq tassa taekwondortartut ilisimasaa annertulivoq. Taava tassani aamma oqartarput aatsaat taekwondomi sungiusarneq aatsaat aallulluarneqalertoq. Qernertumik qiteqquteqaleraanni. Naggataatigut immaqa meeqqat eqqarsaatiginerullugit taekwondortarnissaannik innersuukkusussinnaavigit? Ja, tassa siunnersuutigisinnaavara aamma timersuut peqqinnartorujuugami iluami aallukkaanni. Aamma tassa ingerlalluarlugu peqqissiminarneq ajorpoq. Sisimiuni taekwondortartuni sungiusaasoq Lars Lennart Sørensen, qujanaq tamassamut peqataasinnaagavit. Illillu, ilissilu. Tassaapput tamassami ullumikkut aallakaatissinnaasagut. Tamassa ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniariuk, erseqqissaatigissavarput. studia naammasseriarpat maani Taseralimmi aallakaatitsisarneq ingerlattarumaarlutigu. Unnussiorluarisi.